Puisque vous comptez pour moi, alors je compte pour vous. Rapunzel. Il était un couple qui désespérait d'avoir un enfant. Finalement, leur souhait se réalisa. Tandis qu'elle attendait son enfant, la femme regardait parfois par la fenêtre le jardin voisin du sien, dans lequel poussait la délicieuse laitue Rapunzel. Mais ce jardin appartenait à une sorcière, et personne n'osait s'y aventurer. Après un certain temps, la femme ne pensait à rien d'autre qu'à cette appétissante laitue, tant et si bien qu'elle en perdit l'appétit. Son mari était si inquiet qu'il décida de se faufiler dans le jardin, à la tombée de la nuit, afin d'aller chercher un peu de laitue pour sa bien-aimée. Après l'avoir dégustée, sa femme n'eut plus qu'une envie, en avoir encore. Alors de nouveau, son mari se risqua dans le jardin de la sorcière. Cette fois-là, la sorcière le surprit. « Comment oses-tu voler ma Rapunzel ?» grincha-t-elle. Terrifié, le mari lui parla de l'appétit insatiable de sa femme lorsqu'il s'agissait de Rapunzel. « Prends toute la laitue que tu veux, » répondit la sorcière. « Mais en retour, promets-moi de me donner ton enfant. » Le pauvre homme accepta. Dès la naissance de la petite fille, la sorcière vint la chercher. Elle la nomma Rapunzel. En grandissant, la fillette devenait si belle que la sorcière décida que personne ne verrait sa beauté. Dès que la fillette eut 12 ans, la sorcière l'emprisonna dans une tour au plus profond de la forêt. La tour n'avait pas de porte. Lorsque la sorcière venait rendre visite à la jeune fille, elle criait « Rapunzel, Rapunzel, défais tes cheveux !» Alors, la fillette laissait tomber sa longue tresse de cheveux par la fenêtre et la sorcière grimpait jusqu'à sa chambre. Quelques années plus tard, un prince chevauchait dans la forêt lorsqu'il entendit Rapunzel chanter pour se désennuyer. Charmé par sa voix, il se laissa guider jusqu'à la tour, mais fut incapable d'en trouver la porte. Le prince, envoûté par la voix pure de la jeune fille, retourna près de la tour tous les jours. Un jour, de sa cachette, il vit arriver la sorcière et l'entendit crier « Rapunzel, Rapunzel, défais tes cheveux !» À ces mots, une tresse de cheveux se déroula jusqu'en bas de la tour. « Si c'est la façon d'entrer, se dit le prince, alors je ferai de même. » Dès que la sorcière fut partie, le prince lança « Rapunzel, Rapunzel, défais tes cheveux !» Il grimpa jusqu'à la fenêtre. Rapunzel eut un moment de frayeur lorsqu'il arriva, car elle n'avait encore jamais vu d'homme de sa vie. Mais le prince raconta à la belle comment il était tombé sous le charme de sa voix. Puis, il lui demanda de l'épouser. Mais Rapunzel n'avait aucun moyen de quitter la tour. Le prince lui promit de lui apporter une pelote de soie chaque fois qu'il viendrait la voir, afin qu'elle puisse se tisser une longue échelle. Chaque soir, en secret, le prince rendit visite à Rapunzel. Un jour, cependant, la jeune fille ne put s'empêcher de demander à la sorcière « Pourquoi êtes-vous tellement plus lourde que le prince ?»« Comment as-tu osé me tromper de la sorte ?» hurla la sorcière, et dans sa fureur, elle coupa les cheveux de la jeune fille. À l'aide d'une formule magique, la sorcière envoya ensuite Rapunzel dans un endroit lointain. Puis, elle noua la chevelure de la jeune fille à la fenêtre et attendit l'arrivée du prince. Lorsque ce dernier entra dans la chambre, elle s'écria « Ton petit rossignol est parti, et tu ne la reverras plus jamais. » De désespoir, le prince se jeta par la fenêtre de la tour et tomba sur un buisson d'aubépine qui lui creva les yeux. Maintenant aveugle, comment allait-il retrouver sa bien-aimée ? Pendant des mois, le prince erra à tâtons dans la forêt, pleurant son amour perdu. Un jour, il entendit quelqu'un chanter une triste mélodie. La voix était si belle qu'il la reconnut aussitôt et courut en sa direction en criant le nom de la jeune fille. Rapunzel se précipita dans les bras du prince. Des larmes de joie tombèrent sur les yeux du jeune homme, qui aussitôt recouvra la vue. Rapunzel et le prince se marièrent et vécurent heureux jusqu'à la fin de leurs jours.